Arnam Langpi homosti arlo dak Langnirja along pini MP a-candidate Sar J I Kathar aphan kangthum karni lapen anparta dak cheroktok labangso amei kebi pon thek apot ke pini Arnam Langpi arat Langnirja arat aphan chorolo. Lapu-an arat dak chetong thek apot APHLC asong pen amei ke lapu-an arat ke lake dolo. Athema nelitum ke ha achar achar pen gari motor toipo ingthum arni time pu un-e mati. Lasi dak lapuson la rong ni rong thom pen kepangrum, lapuson si rat kepangrum bom si lapu-an arat ke dolo. Lasi chorolo dak Langnirja lapen Tebok Terai arat kedo-an aphan sitame alanglitum labangso asong aphan kekroi, itum a-candidate aphan kekroi pen pini dak nangchingrum thek apot chorolo. Si non kevangji MP kilik ahut ke neli Karbi Anglong arat aphan isi-et neli choningri ingtung. Kachoningri kangtung abang lahelo. Nelitum Karbi Anglong ke la Hemprek alam pen ansi itum pasuchot ti election ta. Lapen rat atum ta laso alam si munchichot. Si pini pen ke itum Karbi Anglong arat atum kamatha isi kachelar nangji abang lahelo. Sonni alam si itum matha nangpo. Hemprek eson vet kedordelo. Hemprek lapen inglong arat aphan keraikom matum si kaningje dak hai. Labang lang nangkokpo. Sixth Schedule aron ateng pen inglong arat aphan keraikom hai atum komatlo. Labang charju nangkokpo. La sonni. Hemprek lapen la tribal protection pusi pulo inglong arat aphan keraikom. La sonni ke lake akenangsot isivet lo. Oh, alin alin isivet nangpo. Labang ardi do chetangpo abang kalilo. Lahi la sonni ke lake akenangsot lo. Apotsi pini Karbi Anglong arat kamunthi nangji abang ke pini BJP le punon, Congress le punon, Hemprek alam pen ke election si pathu-i chot. Lapen inglong arat aphan raikom nangji puke pini ningje he. Keche kebe atum aphan amen tha nangpo, trading license, beha bepar keklemji abas ta ingtha nangpo puta ningje hai he. Apotsi pini APHLC asong anvet lo lapuson kamatha hai kaningje hai ke. Apotsi non kevangji MP kilik ahut abang ke Sar J I Kathar lapen APHLC asong aphan pisi pahaipo pu abang ke matha thek nangkok. Labang akenangsot lo. Kali pulo tangte non ethi dothulang. BJP Congress along ke lake Bihari atum ta doji, Bongali ta doji, lapen kaprek kaprek akhai ta ke chepatumdunpo lake. Bang eklai si doi. Ante APHLC asong along ke Bihari Bongali atum ke bang bedei helo. Ante nelitum ning the ma si ning thelo ante. Emethang khei isi aphansi ning thelo. Lapen inglong arat aphansi ning thedamlo. Anke halapu Bihari Bongali atum kachingrum alongsi ako itum a-Karbi arat atum ta inglong asot hapusi ako chingrum thurong lang. Tangte lake ning thelo, ning thelo dak. Lasi non la kaningje hai ahut, kaningje kangtung ahut le Karbi Anglong arat atum ta nangchetongdun. Nangchetongdun pakpak lo tangte itum haidet. Lasi lahelo pini Karbi Anglong arat aphan choningri ke lapen dak Langnirja Arnam Langpi arat aphan itum ahin pen abang ke choro abang pajirlo. Tangte sir, tuve apor nelitum Facebook along theklonglo je itum bajong lo hala IT cell laso nephan raikom saiki atum kang kedep tang nangkom laputhak nanglihin pen klardak alam pachiniji ma sir? Oh, la kenep kangnang aputhak abang neli puji abang nangpo. Hala amethang akengtong chibikoksi bang akengtong kejongdun puson si mandem. Alanglitum abang pulo halaso photo pini ke edit alam lo mati di. La, hala arjan isi edit det pulo, pini pinchong det pulo. Laso pusi ning ke-oi pensi, lason klem nangji pusi case abang pidetlo. Ante alangtum klem klem ante. Di, neli karju kangtung abang ke. Alangtum ta klemlo ke ante. Jongsi pini hala Rongphar sangho aphan pini nepon cheklo, case pidetlo, son son klemdet pu apot. Ante hala alanglitum methang amonit aphan ta chinep chek tha. Pi pulo lason kethak nangkok ante. Lasi lake kertang lason klem nangne. Komane aphan jongsi lason klem nangne pu pulo pulo tangte thlakledet ne. Klem klem de klem klem rapet nangpo. Non e komane aphan ke nangle pini party song pu amen pensi. Methang khei isi aphan kachiber abang la chokche lake. Oh, lasi amethang akengtong chibikoksi bang akengtong kejongdun, laso abang ke lake chokchepiklo lake. KCP hala Munna Chauhan pu ko-an e pini kangton kangthi. Case pihailo mate. Lason dolang. Ilitum along te aron re pen ante itum alongle phelang nangcherai pini Sarthe Phangcho alongle cherai pidet ningkan 30. Hala aphan kopilo klem hai ke ante. Tuliram Ronghang kehai pini emethang a-Karbi atum aphan penep chek jail thap thotsi ning tang upo chepeklang koma. Lake jok ta un lake. Osomar aphan ardep thak ini ta thek he lake. Hengrak un-e lobong panu pu lason ale ave mati lake. Nangli jongsi kangtang chepaklangji pulo tangte pini Karbi Anglong arat kesung pajok plot. Nangliphan ingtang-o pu nanghokji. Seta komatne aphan dukdet boidet aphan komatne aphan nangli pu panep chek lake nangliphan ingtang pu nanghok he lake. Nangli abinong eke lake kaphere thektik abang lo. Kaphere apotsi nangli penep cheklo lake. Nangli lam pen than pare un-edetlo pu un-edetlo lake thekthedetlo. Amethang atum abang lata klemkle puson te neli thangnat pudun thai ave he. Ta amethang lo choklemvek mati. Lasi la chokche. Si pini lahelo neli puji abang ke laso panep chek abang lake chokchepiklo. Amethang kengtong chepikok si bang kengtong kejongdun pusi pu nangkok.